ipebetehken kami man banta kerina, man bandu, pertua diaken, bage pe pendeta si darat nari. Mari, ope lenga sibenaken kebaktinta bas minggu enda, ras-ras kita ku ruang konsistori erban pertoton. Ya, jadi mari kam kerina pertua diaken si kuta si ndauh nari, bage pe pendeta, ras-ras kita erban pertoton ope lenga sibenaken kebaktinta. Bujur. Turang dingen senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sipesikap pusuh bage pe ukurta, gelah sibenaken kebaktinta bas wari enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo gerejanta i bas minggu enda, si pemena lebe, Majelis Runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda. Janah adi lit atendu pelayanan khusus, banci hubungindu majelis. Selamat ulang tahun. Majelis Runggun ras jemaat nehken selamat wari ketubuhen man bandu turang senina, hari ulang tahun 21 seh 27 Agustus 2023. Man bandu si lenga tercatat i bas momo enda, banci hubungindu sekretariat guna nyatatkenca. Momo bas majelis nari. Pendaftaran kelas katekisasi ras pertemuan perdana ilakoken i bas wari Minggu 3 September 2023. Kenca dung kebaktin Minggu, iharapken kehadiran peserta katekisasi ras orang tua bage pe wali. Si peduaken i bas kebaktin Minggu wari enda, 27 Agustus 2023, jam 8 WIB, wari enda Moderamen GBKP iwakili BMK Klasis Bekasi Denpasar ngelakoken pengendesen pelayanan Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan, M.Si. ku GBKP Runggun Yogyakarta, sekaligus serah terima pelayanan Pendeta Kristaloni Beru Sinulingga, S.Th., ku Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan, M.Si. Bacan SK, pengendesen i bas BMK nari, ras penandatangenna berita acara serah terima ilakoken kenca dung pertoton sapaat. Kenca dung kebaktin Minggu ilakoken sambuten-sambuten. Si peteluken, momo pemena kerna pemasu-masun perjabun turang seninanta Oktarian Tama Tuahta Sitepu, S.H., anggota Runggun Yogyakarta ras Regina Beru Ginting, S.I.A., anggota GBKP Runggun KM 8 Padang Bulan Medan, si inaloken i bas wari Jumat 8 September 2023. Seterusna, momo pemena ras peduaken kerna penitipen pemasu-masun perjabun i GBKP Runggun Yogyakarta nari ku GBKP Runggun Juma Padang Klasis Baru Sibayak, nandangi turang seninanta Marco Alejandro Sembiring Meliala, anggota Yogyakarta, ras Senia Stepani Beru Tarigan, anggota GBKP Yogyakarta si ngelakoken i bas wari Jumat 1 September 2023 i GBKP Runggun Juma Padang Klasis Barus Sibayak. Seterusna, surat pindah keanggotaan masuk. Enggo sialoken surat pindah keanggotaan i GBKP KM 4 Padang Bulan nari ku GBKP Yogyakarta turang seninanta Ariel Alanda Sembiring. Seterusna, untuk area teras, Gereja adalah area bebas asap rokok. Dimohonkan kepada seluruh jemaat agar merokok di area bawah pepohonan. Dan mari kita jaga bersama kebersihan gereja dengan membuang sampah di tempat yang sudah disediakan. Jadi, man banta kerina kam si ngisap denga, teras gereja enda bebas untuk merokok. Bidang diakonia, pemeriksaan kesehatan arah pengeceken tensi darah ilakoken setiap hari Minggu. Kenca kari dung i kebaktinta bas wari enda. Hari ulang tahun Mamre GBKP pe-28 iperingati wari enda, Minggu 27 Agustus 2023. PPMB 2023, penerimaan dan pembekalan mahasiswa baru ilakoken pembukaan wari Jumat, 25 Agustus 2023 jam 15 WIB i GBKP Runggun Yogyakarta, ilanjutken wari Sabtu ras Minggu, 26 seh 27 Agustus 2023 i Wisma Kinasih Kaliurang, Yogyakarta. Jumlah pesertana 84 kalak. Mari sitotoken ras sidukung gelah acara PPMB erdalan alu mehuli. Seterusna, laporan ras pelaksanaan PA kategorial, KKR Permata Mamre ras Moria Zaitun, bage pe PJJ, sektor Galatia, Korinti, Pilipi, bage pe ras Perminggun Solo banci langsung masukken ku bas WA Momonta. Seterusna bas PJJ nari, PJJ sektor Korinti, Pilipi, bage pe ras Galatia, banci sinin i bas lembar Momonta enda, bage pe Momo PA kategorial, Saitun, Mamre, Moria, ras Permata, ras KKR banci ka pe sinin i bas Momonta enda. Laporen kebaktin minggu si lewat, si pulung, si ibadah pagi-pagi, si pulung lit 258 kalak. Janah kolektena 3.754.000. Bage pe ibadah sore, si pulung lit 67 kalak, jumlah kolektena 638.000. Bage pe bas Perminggun Solo, si pulung lit 43 kalak, jumlah kolektena 400.000 rupiah. Bagem Momo gerejanta bas minggu enda. Turang ras senina i bas kekelengen ni Tuhanta Kristus. Minggu enda igelari Minggu Mamre, si mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mpetangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam, guna mimpin anak jabu, gelah erkiniteken man Dibata, seh maka kerina ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata guna erdiate ras erpemere, si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Alu mehamat perpulungen ras-ras kita tis, ras kita rende. si mereken pengadin, makana kita ndorang minter kelin. Jesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kel ateta. Salanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si ngulu, si dong gelisah, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita ndorang minter kelin. Jesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kel ateta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Bas sada wari Tuhan ncidahken baNa man Abraham ndeher sada batang-batang kayu si galang i Mamre. Mari sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa si mbelin man kegeluhenta, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 217, bagin si pemena ras si peduaken. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur me Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Man tandaina kita kerina si suit, sembah Ia memadi. Bagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajang jelma. Maka bujur me Dibata man puji, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suit, sembah Ia memadi. Perpulungen kundul kam. Mari sidengkehken sada persembahen pujin si ibabaken kekelengenta John Keke Saragih. Salom mejuah-juah man banta kerina. Enda sada keriahen ukur bekas pengarak-ngarak Kesah Si Badia, maka banci kami gereja i GBKP Jogja enda. Sada lagu pujin, Jahui. Jahwe si pepayo aku, tandaindu aku, itehndu aku kundul tah tedis, janah sura-surangku iangka Kam i dauh-dauh nari. Erdalan tah pe medem, Kam kap lalap, o Jahwe, si pepayosa. Perbahan Kam si metehsa langkahku kerina, o Jahwe. Ku ja banci aku lawes, maka aku la tunduk ayondu. Ku ja nge kulawesken, maka terligen bas matandu, o Jahwe. Bicara nangkih aku ku langit, i je kepe inganndu. Ntah medem aku bas gelap, i kepar lawit kuban inganku, Kam pe i je. I je pe jemakndu aku, salutanndu si kemuhen, terang si ngkleweti aku, o Jahwe. I je pe jemakndu aku, salutanndu si kemuhen, terang si ngkleweti aku, o Jahwe. Bujur. Bujur man kekelengenta John K.K. Saragih, gelar Dibata saja si termulia arah persembahan pujin si ipesehndu. Mari sisehken pujin man Dibata si erkuasa, buatndu baginndu masing-masing sibenaken. Dibata Bapanta si erkuasa tetap erdiate nandangi kerina tinepaNa terlebih manusia. I je teridah arah Dibata makeken Abraham selaku bapa, kalak si tek guna nehken perpadanenna ras pasu-pasuna. Terpuji Kam, Tuhan, i bas Kam tetap mperdiateken kami manusia enda, arah perbahanen ras pasu-pasundu si isakapkenndu man kami. Dibata makeken bapa guna nehken perpadanenna ras pasu-pasuna man kerina anak jabu. Terpujilah Kam, Tuhan, si enggo makeken kami guna ngaloken perpadanen ras pasu-pasundu guna kegeluhen kami. Mari ka sipenangkih pujinta man Tuhan, alu ras-ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 201, bagin si pemena ras si peduaken saja. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit. doni enda demi isina, labo kai pe si kurang. Kerina si erpesagia nggeluhi doni enda, bagi si ngerana nina, Kam Tuhan si Madasa. Mari sidengkehken persembahen pujin i bas anak kekelengenta Gebit beru Purba Tarigan. Persilakan kami. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. saatnya nanti, ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Terima kasih anak kami Gebit. Terus semangat ya Gebit. Tuhan memberkati. Seh me kita kerna kinata, kerna kinilangasupenta i bas ndalanken pedah Dibata. Enda kari mari sibuat baginta masing-masing. Turang ras senina, alu perkuah ate Dibata, Ia enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa e i tengah-tengah kegeluhenta. Mari perpulungen ras kita ngerenungken kerna kinilangasupenta i bas kita ngergaken perkuah ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta man banta, bengket kita ku bas paksa teneng. Dibata enggo mereken tanggung jabap si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna ngaloken perpadanen ras pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Selaku Mamre, enggo nge sigejapken tanggung jawab enda? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa ndalanken tanggung jawab kami selaku bapa i tengah jabu, selaku bapa si ngaloken perpadanen ras pasu-pasundu. Megati kami la setia i bas pendilondu enda. Pengerana ras perbahanen kami harusna jadi pasu-pasu man sekelewet kami. Tapi megati jadi batu antuken. O Tuhan, alemi dingen pegegehilah kami i bas ndahiken pendilondu. Bapa kurang megegeh nehken tanggung jawab dikune la itatang-tatang anak jabu. O Tuhan, megati kami ngukuri diri kami saja. Megati kami lupa notoken ras ngergaken bapa i tengah jabu. I bas kita ngejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata e, mari dage ras ka kita rende sipindo pergegeh i bas Dibata nari, rende kita i bas Kitab Ende-enden 362 bagin si pemena ras si peduaken saja. Alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepahku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan, sasap min. O Yesus, sasap min. Alemi dosangku. Bancina tedis kita kerina. Padan Dibata si mpegegehi Mamre, selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita. Sangap kal kalak si malang man Tuhan si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulih latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenNa. Sipuji ka Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 276, bagin si pemena ras si peduaken saja. Si mere dalan, dalan terkelin-kelin. Ia ka penjuru selamat, Ia ka penampat. KataNa me ka pentambar, kuasaNa la sibar. Tuhan ka pentuarapken, jadi temanku nggeluh. Tetap Ia penalemen, kinitekenku nteguh. Ia ka penjuru selamat, Ia ka penampat. KataNa me ka pentambar, kuasaNa la sibar. Perpulungen kundul kam. Sope kita megiken kerna pegogen Kata Dibata si pemena, mari sibegiken ka sada persembahen pujin i bas Mamre Runggun Yogyakarta nari. Tuhan Yesus, Juru Selamat, tak terhingga kasih-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, tak terhingga kasih-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat, tak terhingga kasih-Mu. Bujur man kekelengenta Mamre Runggun GBKP Yogyakarta, gelar Dibata saja si terpuji termulia arah kai si enggo ipersembahkenndu. Mari sioge kata Dibata si pemena, si ibuat i bas 1 Timotius 3 ayat 4 seh 5. Mari siogeken enda, tapi kami jenda nari erban sorana man banta kerina. 1 Timotius 3 ayat 4 seh 5, bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badia. Arus ietehna ngepkep jabuna alu mehuli janah ngasup erbahanca anak-anakna ngikutken katana dingen mehamat man bana. Sabap adi la ia ngasup ngepkep jabuna, labo ia ngasup ngepkep perpulungen Dibata. Si barenda me kata Dibata, Ketuahen me kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ipuji kami Kam, Tuhan, Dibata kami si Mada Kuasa, sebab keleng ateNdu enggo igejapken kami tep-tep wari. I bas erbage-bage ingan, ipersadaNdu kami sekali enda i GBKP Runggun Yogyakarta, ersembah muji Tuhan, ngejapken persadan kami ras Tuhan, ras senina turang kami. E maka pegegehiNdu tole nari kami, arah kataNdu si kentisik nari ibegiken kami. Kesah Si Badia ngkuasai pusuh ras perukuren kami, ngkuasai ingan enda, gelah tuhu-tuhu kataNdu alu tangkas iangkai kami, janah ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Arah serayanNdu, ngeranalah Kam man kami, Tuhan, enggo sikap kami ndengkehkenca. Sebab reh kami mindo i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta wari enda ibuat i bas Kejadin 17 ayat 1 seh ayat 8. Kejadian 17 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-8. Bagenda ikataken i bas Kejadin 17 ayat 1 seh ayat 8. Sunat e me tanda perpadanen. Sanga umur Abram 99 tahun, icidahken Tuhan bana man Abram janah nina, "Aku kap Dibata si Mada Kuasa. Erkemalangenlah man bangKu, janah bahanlah lalap rikutken ateKu ngena. Kubahan perpadanen ras kam, janah Kubereken man bandu kesusuren si lanai lang-lang teremna." Nembah mungkuk Abram ayona seh ku taneh janah nina Dibata, "Kupadanken bandu maka kam jadi nini nterem bangsa-bangsa. Gelarndu lanai Abram tapi Abraham, sabap Kubahan kam jadi nini melala bangsa. Nterem Kubahan sinursurndu, janah lit i bas sinursurndu e nari jadi raja. Perban teremna denggo sinursurndu, dungna jadi piga-piga bangsa ia. Aku tetap nginget padanKu man bandu, ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu, ras jadi Dibata sinusurndu. Kubereken man bandu ras man sinusurndu taneh enda, aminna genduari jadi kalak pertandang gia kam i je. Kerina taneh Kanaan jadi sikerajangen sinusurndu rasa lalap, janah Aku jadi Dibatana. Terjeng jenda me dauhna Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari Minggu sekali enda. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Puji Tuhan, i bas wari Minggu enda, minggu yang luar biasa, karena hari Minggu ini selain Minggu Mamre, wari enda pe ilakoken serah terima tugas ras tanggung jawab selaku Pandita Runggun GBKP Yogyakarta. Puji Tuhan. Sekali nari, khusus untuk Mamre yang hari ini berulang tahun, selamat wari Minggu. Oh, yang di belakang itu belum Mamre ya, masih Permata. Calon, sebentar lagi ada waktunya. Jangan cepat-cepat. Cikini ke Gondangdia. Cikampek ke Tasikmalaya. Terkelin kalak si pulung sekali enda, kalak si tek reh muji gelarna. Amin. Ini ketularan dari Pendeta Julia. Sesama Beru Tarigan, tidak mau saling mengalahkan. 25 Agustus 1995, Mamre itetapken jadi salah sada kategorial perbapan i bas gerejanta GBKP. Lit dua Mamre si muncul i bas Pustaka Si Badia dengan dua pengertian yang berbeda. Mamre muncul i bas Kejadin 13 ayat 18, Mamre yang menyatakan tempat di mana Abram saat itu membuat kemahnya dan tinggal sementara. Si peduaken muncul di dalam Kejadian 14 ayat 24, Mamre itu ternyata ada juga nama orang yang artinya gemuk dan kekuatan. Tapi yang kita bahas hari ini bukan Mamre nama orang, tetapi Mamre nama tempat di mana Abraham mendirikan mesbah, batar-batar inganna ersembah man Tuhan. Mamre e kepeken gelgel, adina sinen kari sejarahna, i je melala batang-batang kayu si mbelin, ingan kalak orang-orang kafir memberikan persembahan-persembahannya, tempat mereka menyembah berhala-berhalanya. Tetapi kehadiran Abram di tempat itu, dia tampil beda. Dia mendirikan tempat persembahan dan menyembah Allah, pencipta langit dan bumi. Dari tempat keramat, kehadiran Abraham menjadikan tempat itu menjadi tempat berkat. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kenca Abraham sirang ras Lot anak seninana Haran, ia tading erbahan kemah, janah i je me ia mengalami berbagai peristiwa penting, berbagai momen yang penting di tengah-tengah kehidupannya. Situhuna, flashback kita kentisik ku bas Kejadin 12, tupung Dibata ndilo Abraham meninggalkan kampung halamannya, nina Tuhan i bas Kejadin 12 ayat 2, "Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar dan memberkati engkau serta membuat namamu masyhur, dan engkau akan menjadi berkat." Tupung e, umur Abram 75 tahun. Seh umurna 99 tahun di dalam teks kita hari ini, icidahken Tuhan ka diriNa man Abram, ikatakenNa ka sekali nari i bas Kejadin 17 ayat 2. "Aku kap Tuhan Dibata si Mada Kuasa, Erkemalangenlah man bangKu, janah bahanlah lalap rikutken ateKu ngena. Bahanlah lalap rikutken ateKu ngena. Kubahan perpadanenKu ras kam, janah Kubereken man bandu kesusuren si lanai lang-lang teremna. Perpadanen Tuhan ras Abram, satu. Kam jadi nini nterem bangsa, si peduaken. Gelarndu lanai Abram, tetapi Abraham. Nah, di sini kita bisa melihat Allah memperbaharui janjinya itu dengan satu simbol. Namanya yang Abram itu diganti menjadi Abraham, ngingetken bahwa Tuhan tetap memperbaharui janji-janjinya, menepati janji-janjinya. Si peteluken, nterem kuban sinursurndu, lit deba jadi raja, melala orang-orang termasyur muncul dari keturunanmu. Itu sudah Tuhan katakan di dalam Kejadian 12. Si peempatken nina Tuhan, "Aku tetap nginget padanKu man bandu. Aku jadi Dibatandu, Aku jadi Dibata sinursurndu." Yang kelima yang Tuhan katakan, "Kubereken man bandu taneh enda gia genduari kam tandang erlajang i jenda." Ini hal yang luar biasa. Dari orang asing menjadi pemilik negeri. Demikianlah Tuhan bisa mengubahkan keadaan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Janji si bagenda si enggo ibegiken Abraham tupung umurna 75 tahun dan diperbaharui ketika umurnya 99 tahun, mengingatkan kita bahwa perpadanen ntah pe janji, adina i bas bahasa Ibranina berit nina e, persepakatan dua belah pihak. Tetapi saat ini yang mau dinyatakan adalah ketika Tuhan yang menginisiasi untuk perjanjian itu, maka Tuhan akan tetap memegang janjinya. Dia setia dan memenuhi janjinya itu. Dengan demikian, adina siterusken, seh kari umur Abram yang sudah berganti menjadi Abraham 100 tahun, Tuhan menyatakan kelahiran anakna Isak. Piga tahun kak ndu Abram nimai, ope denga Tuhan mereken janjina? Piga tahun? Ketika umurnya 75 tahun dan umurnya sudah 100 tahun, baru Tuhan berikan 25 tahun. Kita piga tahun enggo nimai janji-janji Tuhan i bas kegeluhenta? Kita yang saat ini mungkin sedang menanti. Lit min kesusuren i tengah-tengah jabu kami. Abram seh 100 tahun, maka lit. Ence enggo janjiken Tuhan, 25 tahun nari ka maka reh. Tapi satu hal yang pasti adalah janji Tuhan itu ya dan amin. Kita mungkin si genduari sangana bergumul tentang kesehatenta. Kita si sangana bergumul untuk pekerjaan yang lebih baik. Kita yang sedang bergumul di dalam tugas dan tanggung jawab kita sebagai mahasiswa, semua kita mempunyai pergumulan masing-masing. Tetapi janji Tuhan adalah, "Aku memberikan masa depan yang indah, rancangan-Ku rancangan damai sejahtera, bukan rancangan yang mencelakakan." Oleh karena itu, sama seperti Abraham, ketika dia menanti 25 tahun setelah Tuhan janjikan, dia tetap setia, ia tetap ertanggung jawab, ngelakoken kai si ngena ate Dibata, e maka bali ras si ikataken i bas 1 Timotius 3 ayat 4 seh 5 ndai. Ngerana kerna tanggung jawab, seorang kepala keluarga yang baik disegani, dihormati oleh anak-anaknya. Jikalau seorang tidak tahu mengepalai keluarganya sendiri, bagaimana ia dapat mengurus jemaat Allah? Enda ndai ikataken i bas 1 Timotius 3 ayat 4 seh 5. Ini berbicara tentang pemilihan penilik jemaat. Ini juga akan kita lakukan 2024 nanti. Tapi si menjadi catatan i jenda e me, diperlukan seorang yang benar-benar mengasihi Tuhan, tahu tanggung jawabnya, supaya bisa membawa keluarganya semakin dekat dengan Tuhan. Hingga akhirnya nama Mamre disematkan sebagai nama kategorial perbapan GBKP. Mamre, tempat Allah hadir menemui Abraham. mengikat janji dengan Abraham kemudian menepatinya, demikian juga kiranya Mamre GBKP yang diikat di dalam janji kudus pernikahan. Lit perpadanen perjabun. Ingetndu denga Mamre perpadanen perjabunndu? Halo Mamre, masih ada di sini? Ingetndu denga perpadanen perjabunndu? Adina si mbaru-mbaru denga inget, si enggo ndekah, lit alasenna bagenda, lanai inget pendeta, sebabna kata-kata itu tidak penting, yang paling penting adalah tindakan dan perbuatan. Katanya. Nina, "Aku erpadan ngaloken kam, subuk senang ntah susah." Ih, lebih banyak Moria yang mengingat ya. Sehat ntah sakit, meriah ukur ntah ceda ate. Berarti kerina gak kita ngingetsa denga e. Bahkan Permata yang di belakang pun, mereka sudah begitu excited. "Wah, aku sebentar lagi." 28 tahun Mamre, jauh lebih muda secara kategorial dari KKR yang sudah 133 tahun. Tetapi 28 tahun, adina jelma ndai sangana kel e. Lagi produktif, lagi semangat-semangatnya, lagi kreatif-kreatifnya. E maka pengarapen kami, Mamre GBKP Runggun Yogyakarta secara khusus juga, semakinlah tunjukkan kreativitasnya. Tadi kuakap, adina piga-piga minggu kami enggo i jenda, kami juga orang baru di Jogja, orang baru stok lama. Piga-piga minggu kami i jenda nterem nge idah kami Moria. Tapi ndai rende Mamre, kok sedikit ya? Oh, begini pendeta, itu perwakilan. Perwakilan dari Mamre. Bagus. Lanjutkan minggu depan mewakili lebih banyak lagi. Mamre, M. Meriah. Labo motong ya, diaken. A, akapna. M, mere. R, ras. E, erpemere, erdiate. Ada lagi Mamre yang lain. M, megermet. A, antusias. M, melias. R, rapi. E, Mamre Jogja itu kan? Paus Fransiskus, saya mengutip pernyataan Paus Fransiskus mengatakan begini, "Peran ayah tidak bisa digantikan oleh siapa pun," katanya. Ayah bukanlah mesin pencari uang, bukanlah mesin penghasil uang. Keluarga adalah komunitas utama yang paling utama harus diselamatkan dibandingkan dengan apa pun. Sehingga biarlah keluarga merasakan kehadiran ayah. Aku beluh bagenda ngerana man bandu, sebab sada tahun si enggo lepas tupung Naras nadingken kami. Ketika dia meninggalkan kami untuk selama-lamanya, saya melihat ada perbedaan yang luar biasa. Ketika masih ada di rumah dan ketika sudah tidak lagi bersama-sama dengan kita. Sehingga benar tadi yang dikatakan David, pakailah kesempatan yang masih ada. Kami merasakan perbedaan itu, khususnya nandangi anak, Tuhan menganugerahkan satu orang anak bagi kami yang begitu dekat dengan bapaknya, dengan papahnya. Lalu ketika papahnya sudah tidak ada lagi di rumah, 50% keceriaannya hilang. 50% sukacitanya hilang. yang tinggal 50% dalam dirinya saat ini yang kami perhatikan adalah kemarahan dan kekecewaan yang terus berusaha untuk dipulihkan dan disembuhkan. Ertina i jenda, maka pang kal kami ngatakensa, ayah, bapa, papa, bapa, apapun panggilannya, sangat berharga di tengah-tengah keluarga. E maka, pehagaken mamrenta, pehagaken bapanta ersada arih i tengah-tengah jabu. Ras sebagai mamre inget tanggung jawabta. Enda erbahansa maka bagi si ikataken Tuhan ndai man Abraham, "Aku mengikat janjiku dengan engkau, tetapi engkau harus melakukan apa yang menyenangkan hatiku. Lakokenlah kai si ngena ateku." Alu bage, kiranya Mamre tetap hidup di dalam ketetapan-ketetapannya Tuhan. Ngelakoken bagi si ngena ate Dibata, sehingga keluarga selalu dipenuhi dengan damai sejahtera. Amin, Mamre. Memang itu Moria, ketika Mamre dikatakan amin, dia pun menopang dari belakang. "Amin," nina, "Amin naka, amin naka si megangna." Itu tandanya begitu saling mendukung. E maka selamat ulang tahun untuk Mamre ke-28 tahun. Tetaplah menjadi berkat Mamre erdiate, Mamre erpemere. Wari enda pe tengah-tengah gerejanta, sebagaimana Tuhan mengikat perjanjiannya dengan Abraham, Tuhan juga mengikat perjanjiannya dengan serayannya. Kami pandita-pandita enggo diikat, bersedia ditempatkan di mana saja, tanpa asal. Labo, "Aku bersedia di mana saja, asal lit i je ini, ini, ini," la bage. Bersedia ditempatkan di mana saja, walaupun, nah, itu dia, walaupun bagaimanapun itu. GBKP Tugu sudah menjadi saksi kakak kami, Pendeta Beru Tarigan, menjalankan, menepati janjinya di hadapan Tuhan. GBKP Tugu sudah menjadi saksi. Nterem kam ndai reh, akap kami itu adalah sebuah bukti bahwa selama ini nande Tigan si cantik enda sudah melakukan yang terbaik di hadapan Tuhan dan di hadapan perpulungen. Bage-bage kerina GBKP Tugu, Kak. Itu tandanya mereka memang benar-benar mengasihi kam, mendukung pelayananndu selama ini. GBKP Tugu sudah menjadi saksi bahwasanya karya-karya Tuhan sudah dinyatakan melalui Pendeta Julia Beru Tarigan, didampingi oleh Naras dan anak-anak. GBKP Tugu sudah menjadi saksi dan menjadi kesaksian pada hari ini kepada kita, GBKP Runggun Yogyakarta, bahwa pendeta ini diurapi Tuhan dan hidup di dalam ketetapan-ketetapan Tuhan. Sehingga alu meriah ukur itaruhkenna kam sekali enda. Adina isungkun, tambahi saja waktuna i Tugu, nggit nge kam. Tapi la banci me bage. Karena sudah begitu eratnya ikatan emosional yang kam bangun selama ini. Karena sudah begitu dekatnya. E maka sekali enda, GBKP Yogyakarta pe menjadi saksi betapa Tuhan sudah memakai hambanya pendeta kakak kami, sentabi igelari kami kam duana sekali enda. Pendeta Kak Kristaloni Beru Sinulingga untuk memberikan hidupnya melayani selama 5 tahun di tempat ini. Kam kerina pe enggo jadi saksi bahwa Tuhan begitu baik melalui pendeta ini. Ndai sempat kami ngerana ras Kak Pendeta Kristaloni. Kak, satu kata saja, satu kata saja tentang GBKP Jogja yang kam mau bilang ning kami. Ada satu kata yang membuat kami tersentuh. Satu kata saja, peduli katanya. GBKP Jogja peduli. Itu adalah sebuah kesaksian dari pendeta yang sudah melayani 5 tahun di tempat ini. Dan dia merasakan itu. Terima kasih untuk GBKP Yogyakarta yang sudah peduli. Mari kita berikan tepuk tangan dulu untuk kemuliaan nama Tuhan. Jogja berhati nyaman, datang Pendeta Julia punya aura positif, bertemu di GBKP Yogyakarta ini, sehingga iman kita menyatakan bahwa GBKP Jogja akan dipenuhi hadirat Allah dan Allah akan menyatakan berkat-berkat-Nya di tempat ini. Amin. Kami secara pribadi pe, begitu tahu Pendeta Julia yang melayani di sini, kami juga bersukacita sekali. Terharu begitu ya. Kami sempat juga sama dulu di Klasis Pematang Siantar, Kak Pendeta di Sibolga, kami di Tanjung Balai, tapi hanya sebentar dan bertemu lagi di tempat ini dalam suasana yang berbeda. Kak Kristaloni sudah melakukan tugas dan tanggung jawabnya. Estafet pelayanan itu akan diendeskan hari ini kepada senior kita ya, Kak. Dan kita punya keyakinan bahwa kakak pertama kita ini akan mampu memberikan yang terbaik di Yogyakarta ini. Man bandu duana, kakak-kakak kami yang terkasih. Kak Kristaloni, selamat melanjutkan pelayananndu di GBKP Runggun Semarang. Tetaplah kam menjadi berkat dan rasakan jugalah di sana kepedulian, kasih sayang orang-orang yang mendukung kita di dalam pelayanan. Untuk kakak kami Pendeta Julia Beru Tarigan, selamat melanjutkan pelayananndu di GBKP Yogyakarta ini, Kak, bersama dengan Naras dan anak-anak. Kiranya Tuhan memampukan dan rasakan juga indahnya persaudaraan kita bersama dengan jemaat di GBKP Yogyakarta ini. Tuhan masu-masu kam duana, ras keluarga bersama dengan anak-anak yang terkasih. Dan bagi kita sekalian, kiranya kita juga selalu menyadari janji-janji Tuhan di dalam kehidupan kita. Bahwasanya bukan dengan manusia kita berjanji, ada Allah yang menjadi pengikat perjanjian kita. Sehingga kai pe si idalanken kita, kai pe tanggung jawabta, pengurus PJJ, pengurus KKR, pengurus Mamre, Moria, Saitun, pertua diaken, bahkan yang sudah emeritus, panitia-panitia, apapun itu sebagai jemaat Moria, Mamre, apapun itu, lakukanlah semuanya dengan takut akan Tuhan. Dan tetapkanlah i bas ukurta maka adi si ngena ate Dibatalah si ban i tengah-tengah kegeluhenta, maka idemina me pusuhta alu kemalemen ate ras damai sejahtera. Ingetndu lagu Mengikut Yesus Keputusanku? Mengikut Yesus keputusanku. Kiranya ini menjadi komitmen kita di dalam kita dalanken si ngena ate Tuhan. Ada gerakannya seperti ini ya. Lihat gerakannya. Yesus itu yang besar, kita yang kecil. Jadi gerakannya begini. Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Oke, udah bisa ya? Tolong ya. Tukar-tukar. Kelihatan loh dari sini siapa yang salah nanti. Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Tuhan masu-masu kita i bas ndalanken si ngena atena. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kata si enggo idengkehken kami. Ieteh kami terbatas kal pemeteh ras pengertin kami. Tapi penampat Kesah Si Badia erbahan sang ngasup kami ngangkai kataNdu, jenari banci pe ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, ndalanken si ngena ate Tuhan, ngelakoken si ngena ate Tuhan, gelah kegeluhen kami pe idemi kemalemen ate. Enda me pengarapen kami, reh kami i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku surga, perkundun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Janah reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. E maka seh paksana kita ersikap lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen, ikataken i bas Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 368. Puji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nasiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina si tergamenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu, ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, nasiken kerina perbahanenNdu. Padan Tuhan, bas kegeluhen kami. Kam si mereken kegeluhen, petetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Nggeluh kami meriah tuhu, kerina sitajamenNdu. Sabap kalak si nembah bandu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Inget kami padan Tuhan bas kegeluhen kami. Kam si mereken kegeluhen, petetap ukur kami. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Sidengkehken, vokal grup Moria Tugu bage pe Majelis Tugu. Nyanyikan bagi Tuhanku seruling dan kecapi, dan puji Dia dengan sorak-sorai dan menari. Nyanyikan Tuhanmu, haleluya, haleluya. Malaikat Bujur man Moria bage pe Majelis Runggun Tugu, kemuliaan bagi nama Tuhan. Mari ersada kita i bas pertoton syafaat. Igejapken kami penampatNdu si mbelin i tengah-tengah kegeluhen kami, o Tuhan. PenaruhkenNdu kami wari lepas wari. Reh bagesna penggejapen kami. Keleng kel ateNdu kami. E maka i bas paksa enda pe tupung kami banci ermeriah ukur i rumahNdu si badia. Rende muji Kam, dengkehken kataNdu. Paksa enda ipenangki kami ka pengataken bujur kami ras pingko-pingko kami i adep-adepen Tuhan. Sada penggejapen maka adi la kin ras Tuhan labo kami ngasup ngelakoken kai pe. E maka bujur i bas penemanindu dahin-dahin sepanjang minggu si enggo banci terlaksana i GBKP Runggun Yogyakarta enda. I bas kami melanjutkan kembali satu minggu yang akan datang, semua aktivitas pelayanan GBKP Runggun Yogyakarta, biarlah Allah yang tetap berkarya, Allah yang turut campur tangan, Allah yang berotoritas, sehingga baik perpulungen jabu-jabu, PA kategorial, sermon, dan kegiatan-kegiatan yang lain yang sudah direncanakan di sepanjang minggu ini, kiranya boleh berjalan dengan baik. Paksa enda pe kami ngataken bujur i bas senina turang kami si berulang tahun sepanjang minggu enda. Tuhanlah si mereken kemalemen ate ras keriahen ukur, nandangi kerina senina turang kami si berulang tahun sepanjang minggu enda. Damai sejahtera Tuhan igejapkenna nemani wari-warina, janah semakin hari semakin bertambah sukacitanya mengikut Tuhan sepanjang hidup. Bage pe paksa enda, kami maba ku lebe-lebendu rencana perjabun kekelengen kami, pemasu-masun perjabun kekelengen kami Oktorian Tamatuah Tasi Tepu ras Regina Beru Ginting, si ilakoken i bas wari Jumat, 8 September 2023, bage pe kerja adatna 9 September 2023 i Medan. Tuhanlah campur tan mulai genduari nari kami mindo man Tuhan gelah kerina erdalin alu mehuli, sehat mejuah-juah, kerina keluarga kedua belah pihak, janah ieteh kami ketika Tuhan campur tangan maka kami mendapatkan ketenangan dan kenyamanan. Bage pe kekelengen kami si kentisik nari ka pe ngelakoken pemasu-masun perjabun nandangi kekelengen kami Marco Alhendro Sembiring Meliala ras Sania Stefani Beru Tarigan si ilakoken Jumat 1 September 2023 i GBKP Runggun Juma Padang, Klasis Baru Sibayak. Tuhanlah si tetap nemani ras engkawali seh maka kerina prosesi pemasu-masun banci erdalin alu mehuli, janah campur tangan Tuhan erbahansa kai si irencanaken enda tersehi. Bage pe kami sungguh bersukacita untuk hari ini ketika saudara-saudara kami mengantarkan persembahan ucapan syukurnya ke hadapan Tuhan, baik perpuluhan, keluarga Cynthia Winnie Beru Ginting, bage pe keluarga Bapa Blastov Kacaribu, janah kekelengen kami si nehken persembahan pengataken bujur, la gia tersena i jenda gelarna, tapi Tuhan melihat jauh kedalaman hati, dan kami imani bahwa Tuhan senantiasa menyediakan berkat-berkat untuk mencukupkan setiap keperluannya. Bage pe paksa enda kami maba ku lebe-lebendu, kerina kekelengen kami Mamre GBKP, se-GBKP, khususna pe i GBKP Runggun Yogyakarta, si bas wari enda berulang tahun ke-28 Tuhan si masu-masu Mamre, jadi semakin kokoh imannya di dalam Tuhan, jadi bapa si erdiate ras si erpemere, si maba warna tersendiri bagi gereja, si erbahansa keluarga semakin dekat dengan Tuhan. Bage pe pasu-pasundu kerina Moria-Moria i bas mendukung Mamre, Permata, KAKR, Saitun, gelah kami banci tetap mencidahken kini ersadan arih, gelah alu bage persadan kami pe i GBKP Runggun Yogyakarta enda banci jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Tuhan, i bas wari sekali enda ilakoken serah terima tugas ras tanggung jawab selaku pendeta runggun i GBKP Runggun Yogyakarta. Kami ngataken bujur i bas pelayanan si enggo ilakoken serayanndu Pendeta Kristaloni beru Sinulingga. Tuhanlah si masu-masu ia sada jabuna ras-ras anak-anak i bas ingan si mbaru i GBKP Runggun Semarang. Semakin dia merasakan kasih dan kemurahan Tuhan, semakin dimampukan untuk menjadi berkat melalui pelayanannya. Dan kami bersyukur untuk kehadiran pendeta pada hari ini. Janah kami pe ngataken bujur i bas kehadiran pendeta yang akan melayani untuk selanjutnya di GBKP Runggun Yogyakarta, Pendeta Julia beru Tarigan bersama naras dan anak-anak. Kiranya Tuhan senantiasa memampukan, Tuhan senantiasa menambahkan hikmat, sehingga pelayanan di GBKP Runggun Yogyakarta ini sungguh memberikan dampak yang positif bagi sekitar kami. Ngataken bujur pe kami i bas kehadiran anakndu si ipakendu guna ngelai jadi BPMK Bekasi Denpasar. Tuhan si masu-masu pelayanan kerina anak-anakndu ras si reh i bas wari sekali enda, gelah arah pelayananna pe banci isaksikenna kemulian Tuhan. Erbahansa tetap ipujina Kam segedang-gedang kegeluhenna, ras keluarga, ras kerina pengarapen-pengarapenna iendesken kami ku adep-adepenndu. Kerina anak-anakndu si muat bagin i bas pelayanan sekali enda, Tuhan si mereken keriahen ukur man kami, janah tole nari pe kami iberekenndu kiningasupen, gelah i bas pelayanan-pelayanan kami selanjutnya kami lebih mampu lagi memberikan yang terbaik dan semuanya boleh menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Paksa enda pe enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur. Alokenndu gelah min persembahen enda banci pe itata layanken alu mehuli i bas gerejandu, janah si tading denga i bas kami ipengasupndu kami makekenca alu mehuli guna kesejahteraan kegeluhen kami. Kerina rangkaian acara kami paksa enda iendesken kami ku bas tan perkuah atendu, sebab reh kami ku adep-adepenndu i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Jenari pembacaan SK tugas pendeta yang dipandu oleh BPMK Bekasi Denpasar. Mejuah-juah man banta kerina. Sope lenga kubaca berita acara penempatan tugas kependetaan ras berita acara serah terima jabatan kependetaan, kuogeken lebe surat keputusen moderamen sebagai palasna. Surat keputusan nomor :1186-1.5.5/2023. Memperhatikan, satu, Tata Gereja GBKP, Tata Laksana pasal 127. Dua, Ikrar Personalia GBKP, bersedia ditempatkan di mana saja dalam jajaran pelayanan GBKP. Tiga, percakapan moderamen GBKP dengan pihak terkait. Menimbang, kesimpulan sidang moderamen GBKP tanggal 22 Juni 2023 di Kabanjahe memutuskan, menetapkan, satu, memindahkan Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan, M.Si., dari GBKP Runggun Tugu, GBKP Klasis Jakarta Banten, ke GBKP Runggun Yogyakarta, GBKP Klasis Bekasi Denpasar. Dua, ongkos-ongkos akibat surat keputusan ini dibebankan kepada kas umum moderamen GBKP menurut ketentuan yang berlaku setelah konsultasi dengan Bendahara Umum Moderamen GBKP. Tiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan dengan ketentuan dapat diubah kembali bilamana di kemudian hari ternyata ada terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Kabanjahe, tanggal 23 Juni 2023. Moderamen Gereja Batak Karo Protestan, Ketua Umum Pendeta Christmas Barus, M.Th., L.M., ditandatangani Sekretaris Umum Pendeta Yunus Bangun, M.Th., ditandatangani. Surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada Pendeta Julia Partenna Beru Tarigan, M.Si. CC, satu, BP Majelis GBKP Klasis Bekasi Denpasar, dua, BP Majelis GBKP Runggun Tugu, tiga, BP Majelis GBKP Runggun Yogyakarta, empat, pertinggal. Berita acara penempatan tugas kependetaan GBKP Majelis strip Runggun Yogyakarta. Pada hari ini, Minggu tanggal 27 bulan Agustus tahun 2023, dilaksanakan penempatan tugas kependetaan Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan, M.Si., ke GBKP Runggun garis miring Majelis Yogyakarta. Penempatan tugas kependetaan ini dilaksanakan sesuai dengan Tata Gereja GBKP, Tata Laksana, bab 30, pasal 127, ayat 1 sampai 6, agar pelaksanaan pelayanan kependetaan di GBKP Majelis Runggun Yogyakarta dapat berlangsung sebagaimana mestinya. Dengan terlaksananya penempatan tugas kependetaan ini, segala hal yang berhubungan dengan pelayanan kependetaan di GBKP Majelis Runggun Yogyakarta menjadi tanggung jawab Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan, M.Si. Penempatan tugas kependetaan ini dilakukan menjadi kelengkapan dari pelaksanaan SK Moderamen GBKP nomor :1186-1.5.5/2023, dengan ditandatangani oleh yang bersangkutan, yaitu Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan, M.Si., serta disaksikan oleh BPMK GBKP Klasis Bekasi Denpasar dan BPMR GBKP Runggun Yogyakarta. Demikianlah penempatan tugas kependetaan ini dilakukan untuk memenuhi tata gereja GBKP dan demi tercapainya kelancaran pelayanan dengan disaksikan oleh jemaat GBKP Majelis Runggun Yogyakarta, dengan harapan kesinambungan pelayanan pendeta di GBKP Majelis Runggun Yogyakarta dapat terlaksana demi kemuliaan-Nya. Bekasi, 27 Agustus 2023, yang menerima tugas kependetaan, Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan, M.Si., disaksikan oleh BPMK GBKP Klasis Bekasi Denpasar, Wakil Sekretaris Pertua Ngatasi Tarigan, BPMR GBKP Runggun Yogyakarta, Kabid Koinonia, Pertua Andrasta Milala. Berita acara serah terima. Jabatan Kependetaan GBKP Majelis Runggun Yogyakarta. Pada hari ini, Minggu tanggal 27 Agustus tahun 2023, pada kebaktian Minggu dilaksanakan serah terima jabatan kependetaan dari Pendeta Kristaloni Beru Sinulingga, S.Th., kepada Pendeta Julia Pratena Beru Tarigan, M.Si. Serah terima ini dilaksanakan sesuai tata gereja GBKP, tata laksana bab 30 pasal 127 ayat 6, agar pelaksanaan pelayanan kependetaan GBKP Majelis Runggun Yogyakarta dapat berlangsung sebagaimana mestinya. Dengan terlaksananya serah terima ini, segala hal yang berhubungan dengan tanggung jawab strip pelayanan kependetaan di GBKP Majelis Runggun Yogyakarta beralih dari Pendeta Kristaloni Beru Sinulingga, S.Th., kepada Pendeta Julia Pratena Beru Tarigan, M.Si. Serah terima ini dilakukan menjadi kelengkapan dari pelaksanaan SK Moderamen GBKP nomor :1186-1.5.5-2023 dengan ditandatangani oleh yang bersangkutan, yaitu Pendeta Kristaloni Beru Sinulingga, S.Th., dan Pendeta Julia Pratena Beru Tarigan, M.Si., serta disaksikan oleh BPMK GBKP Klasis Bekasi Denpasar dan BPMR GBKP Majelis Runggun Yogyakarta. Demikianlah serah terima ini dilakukan untuk memenuhi tata gereja GBKP dan demi tercapainya kelancaran pelayanan dengan disaksikan oleh jemaat GBKP Majelis Runggun Yogyakarta dengan harapan kesinambungan pelayanan pendeta di GBKP Majelis Runggun Yogyakarta dapat terlaksana demi kemuliaan-Nya. Bekasi, 27 Agustus 2023. Alu mehamat man bandu kam si kelebuh, pendeta, banci kam reh ku depan. Pendeta Kristaloni Beru Sinulingga, S.Th., yang menerima Pendeta Julia Pratena Beru Tarigan, M.Si., disaksikan oleh BPMK GBKP Klasis Bekasi Denpasar, BPMR GBKP Runggun Yogyakarta, Kabid Koinonia Pendeta Andresta Milala. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Puji Tuhan, pelaksanaan penempatan tugas kependetaan bage pe serah terima enggo dung itandatangani. Maka gundari endesken kami sebagai simbol pelayanan i bas Moderamen nari. Jadi jenda lit payung ras senter. Jadi arenda kam, Pendeta. Ya, jadi enda me payung makana sieteh i bas doni enda cuaca mon-mon la sieteh situasina. Tetapi pelayanan bicara si guaba pe bentuk cuaca tengah-tengah doni enda, pelayanan terus dilakukan. Labo kari misalna dahndu udan, udan sekalenda la, pelayanan terus. Ntah las wari, melas kal e, pelayanan terus. Enda me simbol payung. E maka endesken kami man bandu kam Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan, si melayani tengah-tengah runggun Yogyakarta enda. Jadi, alokenndu payung enda, Pendeta. Jadi enda pe dahndu lit senter. Senter enda pe situasi dahndu momon mate lampu. Jadi mate lampu la kuidah. La kuidah ngoge kata Dibata, la kuidah dalan. La lit alasen. Maka tetap ilakoken pelayanan. E me simbol senter menerangi kerina i bas dahin-dahin pelayanan Tuhan. E maka alokenndu payung ras senter enda, Pendeta. Enda me pesan i bas Moderamen nari, selamat kam melayani tugas si mbaru, sehat-sehat kerina ras keluarga. Bujur. Masu. Aloken kami pelayanan enda, Tuhan masu-masu. Amin. Amin. Puji Tuhan, pelaksanaan serah terima tugas ras tanggung jawab Pendeta Runggun GBKP Yogyakarta, i bas Pendeta Kristaloni Beru Sinulingga, man Pendeta Julia Beru Tarigan enggo banci erdalan alu mehuli. Paksa enda sidengkehken sada persembahan pujin i bas Majelis GBKP Runggun Yogyakarta. Puji nama Tuhan i bas persembahan pujin si ipeseh Majelis GBKP Runggun Yogyakarta. Seh me paksana kita nehken perpadanenta man Dibata, mari ras kita tedis. Bage pe Runggun Yogyakarta, apai kam si mewakili? Bage pe Runggun Tugu, Jakarta Utara, apai kam si mewakili? Ya. Bage pe man pendeta kami. Ku lebe kam duana, Pendeta Julia ras Kristaloni. Ya. Ya. Jadi, ya. Jadi, gundari siban me sambuten. Bas kam nari kerina kekelengen kami, mulai kam kari bas klasis nari, Bekasi Denpasar, maka kari seh sare i Yogyakarta, i alo-alondu, bage pe kari Runggun Tugu, terus kari ku pendetanta duana. Ya, jadi, akap kami enggo banci benakenndu bas kam klasis nari. Ndi. Salom. Mejuah-juah man banta kerina ras selamat wari Minggu. Puji Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, bage pe acaranta penempatan tugas kependetaan ras serah terima enggo erdalan alu mehuli. Sinihamati kami, kam pendeta kami. Aku pe sangat berbangga ka gundari, dua ka jenda pendeta beru Tarigan ka. Jadi aku Tarigan me bage. Jadi bukan kebetulan, tapi memang merupakan suatu anugerah Tuhan. Jadi sinihamati kami, kam pendeta kami. Pendeta beru Tarigan duana ras pendeta beru Sinulingga. Nyonya Tarigan. Beru Sinulingga. Bage pe sinihamati kami, kam BPMR Runggun Yogyakarta, bage pe BPMR Runggun Tugu, ras kerina pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe ras kerina ngawan ni perpulungen ras kita kerina hadir i tengah-tengah rumah pertoton enda. Kami i jenda tedis mewakili BPMK Klasis Bekasi Denpasar, sentabi kami ngenca banci hadir, wakil sekretaris, erkite-kiteken pendetanta ras bendahara berhalangen hadir erkiteken tugas pelayanan. E makana sentabi kal kami man banta kerina, kami ngenca hadir tengah-tengah runggun enda. Jadi, pertama lebe, bujur isehken kami man bandu Runggun Jogja, i bas enggo memfasilitasi kerna acara serah terima kependetaan i tengah-tengah GBKP Klasis Bekasi Denpasar enda. Bage pe arah kerina ngawan ni perpulungen, enggo banci kerina menyaksiken acaranta bas wari enda. Jadi, kami BPMK Klasis Bekasi Denpasar, bujur isehken kami sekali nari man bandu BPMR kerina runggun gereja, si enggo ras-ras melayani Pendeta Kristaloni beru Sinulingga lebih kurang 5 tahun enda. I ja i bas kebersamanndu enggo erdalan kerina alu mehuli. Tentu sebagai manusia melala hal mungkin kurang lebihna, sebab kita manusia labo lit si sempurna. E maka, inget-ingetlah tetap kiniulin kai si enggo ras-ras kam jenda melayani. Si la mehuli e labo perlu man ingeten. Sebab e si inget-inget usur si la mehuli, erbanca nambahi kita stres nge ngenca. Tapi si mehuli elah terus inget. E maka, bujur ikataken kami man kam pendeta kami, Pendeta Kristaloni beru Sinulingga, i bas waktu si enggo bereken Tuhan kam jenda melayani tengah-tengah runggun Yogyakarta enda. Jadi, kai si enggo ilakokenndu pelayanen, tek kita maka ermulia gelar Tuhan. Jadi, gia waktu si e enggo kam endesken ku Runggun Semarang, sekali nari kataken kami, selamat kam bas ingan pelayanan si mbaru Runggun Semarang, sehat mejuah-juah kerina ras keluarga. Bage pe, selamat datang ras selamat melayani man bandu kam Pendeta Julia Pratena beru Tarigan. Rikut ras keluarga, nara ras anak-anak, melayani tengah-tengah Runggun Jogja enda. Tentu harapen kami, kebersamanndu melayani tengah-tengah Runggun Jogja enda. Enda perlu kam rusur arih-arih muat si mehulina. Sebab si man layanenta Dibata. Manusia tentu melala erbagena. Tapi tetaplah memang kebersaman enda kuakap si utama kal. Si perlu tetap ras-ras kita guar banca si mehuli. Tentu bas Pendeta Kristaloni ras Pendeta Julia, seri nge kerina sama-sama pendeta. Labo lit dahndu si ganjang teruhen, pokokna seri. Labo lit man beda-bedanken. Seri. Adi lit beda-beda dahndu, e rupa nge ngenca, wajah. Lang kata Dibata enggom kari seri si isehken pendetanta enda duana. Kai selama enda pagi pe bage kang. Seri. E maka harapen kami pe bagi katangku ndai, maka kam pe jenda perpulungen, ngawani perpulungen. Pertua diaken, pertua diaken emeritus, ersada ban kerina arihndu. Eng si kata tuhu, adi ersada kita kerina melayani tengah-tengah runggun enda serayan Tuhan, tentu perpulungen e pe semangat kal ia kerina. Semangat ia kerina. Jadi, endam harapen kami bas BPMK Klasis Bekasi Denpasar. Jadi, kai selama enda si enggo lakokenndu man pendetanta, Pendeta Kristaloni Sinulingga? Minimal bage kalah ilakokenndu man Pendeta Julia Pratenna beru Tarigan. Adi banci dahndu, ya, kai si enggona lebih mehuli me erjilena? Jadi em pesan kami. Adi banci erhulina, kai si enggo laksanakenndu selama enda mehuli, erhulinalah ban. Bagem kira-kira, tentu jenda, ya, Lanai pe turiken kami si tuhuna, kam pasti enggo metehsa leben. Adi pendeta dahndu ninget-ningetken kari kerna masalah-masalah kesejahteraan, mungkin sitik-sitik dahndu gaba pe lit nge agak sungkan pendeta enda. Tapi maka kitalah runggun gereja ngetehsa kai kin si tuhuna kebutuhen ras keperlun pendeta ras kerina keluarga. Alu bage, tentuna adi lanai hal-hal sifatna pokok dahndu kari lanai jadi man ukuren pendetanta ras keluarga, tentu e danti ermaksimalna nge si tuhuna pelayanan tengah-tengah perpulungenta. Jadi bagem si tuhuna arapen kami man bandu runggun gereja, bage pe serayan Tuhan kerina. Maka sekali nari, ya, selamat melayani pendeta. Sehat selalu, Tuhan masu-masu kam bas kerina keluarga. Bage pe man kam ndai runggun tugu, si luar biasa, reh kam ku jenda la kusalah nindu nda 27 kalak me bage. Jage kam pe ndai rende muji Tuhan sangat, aku sangat sikok kok ndekah-kenca bagelah. Rikut ras penampilenndu, seragamndu pe sesuai ia kerina, ai la teridah kam latih tugu nari ku jenda. Luar biasa. Jadi, em tandana bagi enggo ndai khotbahken pendeta beru Tarigan, em tandana atendu keleng nandangi pendetanta. Jadi sitik pengalaman, lu kan nuker ndekahsa, sitik saja. Aku piga belakangan enda lit kang piga kali narohken pendeta. Termasuk nge ku Klasis Jakarta Banten dua kali. Ku Serci Serang Cilegon, Pendeta Chris Mori, beru Ginting. Ku Runggun Rawamangun, Pendeta Rosliana, beru Sinulingga. Ai kami ikut narohkenca. Erkiteken Pendeta Chris Mori, ai runggun si telu sada nari, aku runggun si telu sada nari. Kenca e Pendeta Rosa, enda ia wakil ketua Klasis Bekasi Denpasar. Jadi tarohken kami waktu si e ku Rawamangun. Jadi memang, ya, em tandana kebersamaan, tanda ate keleng, ras-ras melayani ningen e, ya, memang japa pe sering melayani Tuhan. Tapi adi enggo ka kita ras ndekah, ai lit kang sitik-sitik. Ya, aru dalam arti kata puas nge siakap, meriah kal nge ukurta, bagem kira-kira. Nah, jadi bagendam kata sitik bas kami nari, ya, kurang lebihna Dibata si menyempurnaken kata-kata kami ndai. Sehat kita kerina, Tuhan masu-masu. Bujur ras mejuah-juah. Ya, salom, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Si hamati kami kam BPMK Bekasi Denpasar, bage pe BPMR Runggun GBKP Yogyakarta, man kam pendeta kami duana, rikut pe ras perpulungen si enggo banci hadir i bas ibadahta enda. Si pemena bagi ndai enggo kataken i bas klasis nari, kami runggun tugu nari lit 27 kalak, enem kalak kami pertua diaken, 21 kalak i bas Padus Moria. Jadi kami berkat hari Jumat malam sada bis ku jenda pertua. Ya, jadi engkai maka banci bagenda, kuakap ndai enggo jelasken pendeta, maka em keleng ate kami man Pendeta Julia bage pe ras Naras. I ja selama 5 tahun enggo kami radu ras bekerja sama i bas pelayanan runggun tugu. Pebetehken kami maka runggun tugu enda umurna 6 tahun denga, pertua. 6 tahun, 2017 mekar. Ai maka 2018 reh Pendeta Julia. E maka Pendeta Julia enda, e maka pendeta perintis ntah pendeta pertama i Runggun Tugu. Jadi, pergumulan kami bas paksa si e, bas runggun si mbaru, bagi sieteh tentu melala kal PR kami. Uga erban menguatkan organisasi, bage pe i bas pelayanen, jenari harus ka membangun gereja. Encih reh ka Covid. Em sanjene tantangen kami i bas Runggun Tugu. E maka puji Tuhan i bas 2021 IMB gereja ta enggo dat. Mungkin bagi pertua tehna maka ndatken IMB enda khususna i DKI e susah kal. Puji Tuhan, enda 3 tah 4 tahun perjuangan kami enggo banci datken, janah i bas pembangunan gereja, i bas peletaken batu pertama kami bersyukur Gubernur DKI, paksa si e Anies Baswedan, berkenan untuk hadir. Jadi enda pe akap kami sada kehamaten. E maka, lit ka penggalangen dana ilakoken kami. Puji Tuhan, gundari gerejanta enggo ertina 80% pembangunenna. Nah, jadi enda kerina tentu Dibata si masu-masu. Tapi peran serta Pendeta Julia i bas enda kerina luar biasa. Maka akap kami keleng kal ate kami pendeta enda, maka taruhken kami ku jenda, titip kami man bandu BPMR Perpulungen Jogja, maka banci ka kelengindu pendeta enda. Jadi, ertina, harapen kami. Jadi, tentu i bas Jogja pe ntah lit tantangenndu. Akap kami setiap runggun lit tantangen, lit pergumulen. Bagi Runggun Tugu lit ndai tantangen ras pergumulen, radu ras pendeta, rikut pe ras kerina perpulungen, tentu saja i teruh pasu-pasu Dibata enda banci iselesaiken. Jadi akap kami kehadiran pendeta pe i bas Runggun Jogja enda banci membereken, ertina pengaruh positif man bandu kerina, pelayanan pe bagi nina ndai klasis semakin luar biasa. Jadi enda me harapen kami, e maka sendah mulih kami, Pendeta, tapi labo berarti hari ini kita tidak ada kontak lagi, tetap kita akan terus berkomunikasi seperti yang dulu. Jadi, kai enggo silakokenndu bas Runggun Tugu, tentu itu tidak akan pernah hilang, itu menjadi sejarah, sejarah kita bersama. Jadi, enda me akap kami banci peseh kami, sekali nari, selamat melayani man bandu Pendeta Julia i Runggun Jogja, bage ka pe man Pendeta Chris Taloni yang akan melayani di Semarang, ya. Enda banci peseh kami. Bujur. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat hari Minggu. Si pertama lebe, sikataken bujur man perwakilan BPMK Bekasi Denpasar, bage pe BPMR Runggun Tugu, si enggo reh ku Jogja. Itu kita sangat berterima kasih kepada Tuhan oleh karena pada hari ini proses penyerahan pendeta sudah pada titik yang paling puncak, di mana SK sudah diserahkan dari Pendeta Kristaloni kepada Pendeta Julia Tarigan. Kami sungguh bersyukur karena proses berjalan lancar, dan tentu saja kepada BPMK, sekali lagi kami sampaikan apresiasi karena proses administrasi yang sudah dilaksanakan sejak beberapa bulan yang lalu dengan berbagai diskusi. Kami juga berterima kasih kepada Runggun Tugu yang sudah memberi contoh bagaimana mengantar pendeta dengan rombongan yang sangat besar. Kita beri aplaus dulu untuk saudara-saudara kita dari Runggun Tugu. Dan tentu saja berterima kasih kepada seluruh majelis, Pertua Diaken, Pertua Emeritus GBKP Jogja yang sudah mendukung proses perpindahan ini dengan sangat baik, dan kita bisa melihat pada hari ini semuanya berjalan dengan lancar. Jadi, kami merasa bahwa rencana Tuhan adalah yang terbaik dan Yogyakarta menyampaikan terima kasih kepada Pendeta Kristaloni yang sudah melayani dan melewati masa-masa yang cukup berat karena kita masuk ke pandemi waktu itu. Dan kami menyampaikan selamat melayani kepada Pendeta Beru Sinulingga di Semarang. Dan kepada Pendeta Beru Tarigan, selamat datang kembali. Nah, karena pendeta kita ini alumni Jogja. Nah, dulu sekolah pendeta, sekolah teologi di Jogja. Jadi ini bukan rumah baru, ya, ini rumah lama. Datang kembali dan kami sangat berharap kita bisa bekerja sama untuk memajukan Runggun Yogyakarta. Kita ada ratusan permata dan sedikit keluarga. Ini mungkin menjadi tantangan yang berbeda dengan di Runggun Tugu. Tapi kita tahu Tuhan pasti akan memampukan kita semua untuk memuliakan nama-Nya melalui pelayanan-pelayanan di GBKP. Jadi sekali lagi terima kasih man kam perwakilan BPMK nari ras bage pe kam perwakilan Runggun Tugu nari. Jadi enda bas kami nari, bujur. Mejuah-juah man banta kerina. Siniamati kami, kila kami bas BP Klasis nari. Siamati kami, kekelengen kami, BPMR GBKP Runggun Yogyakarta. Siamati kami, kekelengen kami, BPMR Runggun Tugu, bage pe kakak kami, Kak Pendeta, ras kerina kam kekelengen kami perpulungen. Syalom man banta kerina. Ia, bas wari enda banci ka kita radu ras pulung i jenda guna banci serah terima kerna pelayanen si selama enda enggo kaendesken BP Klasis 2017. Si lepas man kami, janah bas wari enda, estafet akan pelayanen e kembali iendesken man Kak Pendeta Julia Beru Tarigan. Jadi, kekelengen kami arah kerehen Runggun Tugu, akap kami Runggun Yogyakarta, akan melihat bahwa Kak Pendeta Julia yang sudah melakukan pelayanan di Runggun Tugu adalah luar biasa. Jadi, alu bage arapken kami man kam kekelengen kami kerina, Majelis Runggun BPMR, ras kerina perpulungen, baik Moria, Mamre, Permata, ras hadir KKR, artina bahwa sambutlah Pendeta, Kak Pendeta Julia Beru Tarigan jadi pendeta i bas GBKP Runggun Yogyakarta. Kita percaya talenta yang ada pada Kak Pendeta ini akan semakin disempurnakan oleh Tuhan untuk bisa melayani di GBKP Runggun Yogyakarta. Jadi Runggun GBKP Yogyakarta ini adalah indah dan unik, begitu. Jadi, bas indah e, sinanami ini akan menjadi penguatan yang luar biasa bagi seorang pelayan. Dalam keunikannya itu akan menjadi suatu tambah pemeteh, begitu ya, man setiap pelayan yang ada di sini. Jadi pengalaman kami ngatakenca man Kak Pendeta Julia bahwa GBKP Yogyakarta ini adalah GBKP yang sebenarnya sangat mengasihi pelayanan. E maka i bas keuniken-keuniken kerina jemaat, keuniken-keuniken kerina majelis, artina e me erbahanca maka kita selaku pelayan khusus menjadi lebih sempurna lagi dan semakin juga bisa menikmati kebersamaan karena ada perbedaan. Jadi man Kak Pendeta Julia yang jauh lebih banyak pengalaman dari kami sebagai adek juniorndu, ngatakenca man bandu, selamat mejuah-juah i bas kam ngelai i bas GBKP Runggun Yogyakarta enda. Ada beberapa PR si langa terdungi kami, kam ka kari ndungisa. Oke. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat hari Minggu, damai Kristus bagi kita semua. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan. Tuhu keleng ate Tuhan enggo nusur man banta kerina. Seh maka ipersadakenNa kita i bas wari si mehuli enda. I bas kerehenta kerina, terpuji gelar Tuhan. E maka ngataken bujur ka kami man bandu perwakilan i bas BPMK Klasis Bekasi Denpasar. Malem ate kami i bas kerehenndu wari enda. Malem ate kami i bas kam banci nehken kerina tugas-tugas enda, tek kami perpanjangen tan Tuhan enggo seh man kami arah Moderamen ku kam terus ka ku kami. I bas enda pe kami ngataken bujur man banta kerina, khususna man bandu kekelengen kami sepelayanen GBKP Tugu yang keren dan mantap. Kami merasa sangat surprise ya, dan berkaca-kaca air mata kami. Karena kehadiranndu yang begitu jauh, kami tahu nggak gampang ya. Tapi dengan semangat dan cinta kasih Tuhan, kam hadir. Kami tahu itu suatu yang sangat istimewa di hati kami. Sehingga jika berkenan, maka kehadiran ini di dalam perwakilan semua jemaat, sebab kita tahu di sana juga tidak bisa ditinggalkan. Sampaikan salam dan cinta kami, jabat tangan kami pada semua teman-teman kita, baik kategorial Mamre, Moria, Permata, KKR, begitupun Saitun. Adi idah kami ayondu, idah kami ayo Tuhan. Idah kami kemulian Tuhan. E maka mbiar kami katawari paksa pe adi idah kami ayo perpulungen e, idah kami ayo Tuhan. Mbiar kami lepak bas pelayanen. Tapi keleng atendu e, jadi tambar semangat, sebab kataken kami waktu sanga si ndai, "Kuja nge kam pendeta nindu lalap? Gua nge enda, gua nge enda pendeta kami enda?" Tek kami khawatir kam. Mau di Kupang, di Kalimantan, tidak masalah. Tetapi ketika kita tahu keputusan terbaik Tuhan katakan di Jogja, kami merasakan bagaimana kam juga, wah, puji Tuhan, pendeta, banyak anak kita di sana. Kam akan membawa pemimpin masa depan, kam bilang. Itu satu kehormatan bagi kami. Satu anugerah yang terbesar. Tidaklah gampang, tidaklah main-main di dalam 5 tahun ini. Hanya sebentar ya, sengkemirep mata ngenca. Di Tugu telah selesai, Pertua. Kami tahu pertua kita ini, ketua runggun ini, bersama Nora dan semua pertua diaken, tuhu membangun yang pertama itu luar biasa. Termasuk pertua enda sangat sabar kal. E maka Nora malem kal atendu ma bage. Senggol dong Noranya siapa, kan gitu kan. Iya, di dalam menghadapi tantangan idah kami, satu tekad bulat kita pertama merenda erbenting kibul. Bahwa pembangunan erbenting kibul tidak ada keluar uang ke mana pun, kibul betul-betul. Dan kita bersama itu anugerah Tuhan. Mazmur 133. Kita imani selalu, kita kumandangkan. Seh maka i GBKP Tugu, dari Permata muncullah simbol Tugu. Tugu. Kerina perpulungen pasti mengangkat tangan Tugu. Arah simbol enda, Permata menjadi dasar di dalam pelayanan kami awalnya. Seh maka adi berfoto Tugu, kami akan siap. Walaupun anak-anak kami yang sudah ada sampai ke Malang, ke Semarang, ya, kuliah, mereka akan bangga dengan Tugu. Tugu memang spesial itu karena anugerah Tuhan. E maka i bas enda pe, tek kami, anugerah Tuhan bagi khotbah pendeta ndai, enggo iurapi Tuhan kita i bas pelayanan enda. Seh maka mari radu ras kita kerina sepelayanan, kami percaya kami banyak belajar di GBKP Tugu, dimulai dari segala sesuatunya dan menjadi tertib. Tertib dan tertib itu kami alami. Ketika kita dalam sistem yang tertib, maka pelayanan itu go on, ya, terus maju, maju. Jika semua kita tertib dan tertib pada konsekuensi dan komitmen kesepakatan yang kita lakukan bersama. E maka detail e dat kami bas Tugu nari. Enda ka luah kari ibaba kami ku jenda, gelah radu ras ka kerina kita sepelayanan tertib. Tertib waktu, tertib i bas kerina kesepakatan si enggo sidalanken. Kepeken tertib enda mendatangkan kenikmatan, kebaikan, dan Tuhan kita yang tertib itu akan membawa kita tertib di dalam pelayanan. Enda pe luah si baba kami bas Tugu enda, kinirsadan e, kai pe persoalan e, kinirsadan bas Tuhan e megegeh kita. Si peteluken, la ngadi-ngadi kami, idah kami Tugu enda, sermon itu betul-betul mendalami firman Tuhan. Kerina pertua diaken harus tahu firman Tuhan, bahkan memberikan pendapat, memberikan respon. Luar biasa, sendi-sendi pelayanan iman yang ditanamkan di hati kita sebagai pelayan Tuhan, kita meherga. Bagi Bu enda, mahkota, ya, mahkota Tuhan ada pada kita semua. E maka, i bas enda ngataken bujur ka kami man bandu mewakili ndai pertua kami, Bapa Gebi Meliala, si enggo menyambut kami i jenda, bage pe klasis, bage pe kata sambutan i bas Tugu, bage pe adik kami Pendeta Kristaloni, si enggo melayani i jenda, ialoken kami pelayanan enda, toto kami kam pe tetap semangat, i bas jabu, i bas pelayanan, i bas kinirsadan, banyak belajar, terus berjuang, la lit si metahat i bas Tuhan. E maka enda kata i bas kami kerina, keleng ate bagi ende-enden Moria ndai, sangat surprise di hati kami, tumbuh dan kami imani juga sampai keleng ate itu di Runggun Jogja berhati nyaman simbolnya. Tuhan memberkati, salam mejuah-juah, jumpa ka kita, pesan khusus man banta kerina, mungkin ada yang baru. Jogja menjadi menara doa, menara tempat semua permata, calon-calon pemimpin untuk datang dan hadir. GBKP Jogja menjadi magnet bagi semua pemuda-pemudi keluarga, agar bersehati sepikir di tempat ini, mencari Tuhan dan menjadi sukses sebagai pemimpin masa depan. Tuhan memberkati. Bujur. Ya, jadi enggo sibegiken kata sambutan i bas wari enda, i bas penempaten pendetanta. Pertama ndai i bas klasis nari, bage pe Runggun Jogja, Runggun Tugu, bage pe ras pendetanta duana. Jadi, akap kami enggo banci kam kundul pendeta, banci kam kundul kerina, bujur. Ya. Ya, jadi bagi biasana siterusken acaranta. Jadi lit denga ka waktu, lagi kari kerina si bagi biasana. Jadi gundari ise kam si ulang tahun si bas minggu enda. Cender kam bas inganndu masing-masing. Maka siendeken lagu ulang tahun. Lit. Oh, ya, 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 siap, siap. Ya, eban laguna. Ya. Selamat ulang tahun. umurna serta mulia, serta mulia, serta mulia. Ya. Ya, bujur. Tuhan si masu-masu man kam kerina si ulang tahun bas minggu enda. Jadi, bagi biasana ka pe, kam si enda denga erkebaktin bas gerejanta enda, biasana siban perkenalen. Tapi sentabi kal, sentabi kal kami man bandu kam kerina si enda denga kebaktin bas wari enda. La jadi la mengurangi kehamaten kami man bandu perban kenca kari acara enda lit denga ka kari acara ulang tahun. E makana sentabi kami kal man bandu, terutama kam Runggun Tugu. Si ndoh nari, la ban kami sekalenda acara perkenalen. Gelah acaranta kari sabna kita kari man siang ka, jadi enggo kari melehesa kok kita kerina. Jadi enda bas kami nari, kami ertoto man bandu kerina si reh si kota ndoh nari, terutama Runggun Tugu. Tuhan si masu-masu, mulih ka kam pe kari ku Tugu, lit i bas mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhanta Dibata. Jadi, akap kami enda man banta kerina, gundari siterusken me ulang tahun Mamre. Jadi man bandu Mamre, mari, ku lebe kam si maba acarana. Gelah sipotong kue. Ya. Ya. Ini, tunggu, tunggu. Ya, ja kuena ndai. Ndi. Bujur, man kam Ketua Mamre, Ketua, Sekretaris, Bendahara, gelah persiapkenndu. Ya, pengurus Mamre, bendahara, sekretaris, untuk segera mempersiapkan HUT Mamre. Ya. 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 Bagi biasana man kam si mewakili memberikan sambutan kepada PJJ, Galatia, Pilipi, Korinti, bage pe kategorial. Enggo banci kam ku lebe. Oh iya. Ya. Untuk semua PJJ yang mewakili, baik Galatia, Pilipi, Korinti, dan kategorial, banci kam ku lebe. Kategorial, Moria, Saitun, KKR, Permata. Begitu juga yang mewakili majelis. Si mewakili majelis. Ya. Gundari arah sudah hadir semua ya? Dari Pilipi? Pilipi siapa yang mewakili? Pilipi, Korinti, Ise kam si mewakili Pilipi bage pe Korinti? Untuk permen kami, Mei Satya, Pilipi, silakan ke depan. Man kam lebe, Bang. Saitun. Salom man banta kerina. Mejuah-juah. Meriah ukurta sekali enda, banci kita ras pulung jenda, bage pe keluarganta i bas ingan si ndauh nari. E maka i bas wari ulang tahun Mamre, iarapken kami gelah kam pengurus Mamre pe ikut ku depan enda, radu ras kita tinder. Jadi, ban kam Mamre, Mamre erdiate, Mamre erpemere. Jadi, i bas semboyan si bagenda rupana, ya, jangan lepaslah. Harus itu tetap dilakukan. Penuh perhatian terhadap yang lain. Ada kebersamaan, ada saling tolong-menolong, saling membantu demi kelanggengan Mamre di Yogyakarta. E ngenca harapen kami, ersada arihndu, sehat kam kerina, mejuah-juah kita i bas Tuhan. Bujur. Sambutan dari Galatia. Perpulungen si kelengi Tuhan, erkiteken anak-anak kami si kitik ah, enggo rende tena ku lebe enda, serangna tena roti e kerina, maka la perlu kita gedang-gedang ngerana. Kami mewakili kerina kuakap perpulungen jabu-jabu, termasuk Galatia, Pilipi ras Korinti. Sekaligus ucapken kami selamat man bandu Mamre, tetaplah setia di dalam menjalani kepengurusan, lebih kompak lagi, karena saya merasa pada waktu mimpin memilih Mamre ini, saya menjadi moderatornya. Jadi, kalau nggak aktif dia, saya yang kecewa gitu. Jadi, sentabi man bandu senina kami Mamre, saya melihat ke depannya kita lebih solid, lebih kompak, lebih berkomunikasi yang lebih elegan. Kami yang sudah setun ini juga masih Mamre. Tapi kami sudah merasa lebih senang di Saitun. Nah, begitu pula buat susahnya itu. Tapi kami tetap Mamre. Sehingga kami merasa sudah ada gap, gitu ya. Demikian saya kira, karena anak-anak kita KKR sudah mau menyerbu ke depan, saya kira ini kita wakili semua ya. Dari Moria mau bicara, karena kalau sudah ada Saitun, ada perbapaan, Moria wajib hukumnya. Selamat buat Mamre, tetap paguh, setia, erpemere ras erdiate, ula bas moto ngenca, tapi bas perbahanen. Bujur. Bujur, singkat aja, shalom man banta kerina. Kami dari Moria mengucapkan selamat ulang tahun Mamre yang ke-28. Seperti khotbah pendeta tadi, artinya sudah matur ya, sudah nambah kedewasaan ya. Mudah-mudahan nanti Mamre semakin solid dan sesuai slogannya, Mamre erpemere, Mamre erdiate. Nah, mewakili seluruh Moria, kami sudah menyiapkan satu video singkat. Ini diputar untuk kita semua. Ini tandanya kepedulian Moria terhadap para Mamre. Monggo, Dek Nopri, ucapan kita ditayangkan di video. Bujur. Tepuk tangan untuk Mamre. Mamre kekelengen, Tuhan memberkati di usia 28 tahun, kategorial Mamre. Kami Moria mengimani di dalam kategorial Mamre, umur panjang ada di tangan kanan, di tangan kiri kekayaan dan kehormatan. Tuhan limpahkan berkat-Nya. Bersama Moria mampu melewati tantangan karena kasih cinta Tuhan. Selamat ulang tahun, panjang umur. Halo Mamre, di hari yang spesial ini, kami semua, Moria yang cantik dan penyayang, turut merayakan Cantik dan penyayang. Ulang tahun Mamre yang ke-28. Dengan penuh kasih dan kehangatan. Seperti matahari yang terbit setiap paginya. Kehadiran Mamre di tengah gereja adalah sinar yang menerangi setiap sudut hati kami. Dengan doa dan dukungan Mamre, jalan hidup ini terasa lebih indah dan berarti. Kami berharap cinta dan sukacita selalu menyertai langkahmu, Mamre. Setiap detik kehidupan ini menjadi cerita cinta yang abadi di dalam kuasa Tuhan. Selamat ulang tahun, Mamre. Moria mencintaindu. Panjang umur, sehat selalu, semakin solid. Mamre erdiate, Mamre erpemere. Bujur, demikian persembahan dari Moria. Selamat ulang tahun, Mamre. Bujur, luar biasa ya penyampaian daripada Moria. Man majelis enggo ersada katandu? Enggo. Ya. Sekarang dari Ketua Mamre. Salom mejuah-juah. Pada hari Minggu ini, kami, pengurus Mamre, dan seluruh Mamre GBKP merasa bangga, berbahagia karena semua dari kategorial, dari pengurus kategorial maupun PJJ, dan dari Runggun, sama-sama kita merayakan HUT Mamre ke-28. Tadi sudah beberapa menyampaikan dari Moria, memberikan ucapan melalui video. Dari khotbah sudah disampaikan juga mengenai HUT Mamre. Giliran kami, pengurus Mamre dan Mamre Yogyakarta, yang harus berkomitmen untuk menjadi Mamre si pembere, Mamre si erdiate. Doakan agar kami, pengurus Mamre, bisa tetap solid dan melakukan pelayanan dengan sepenuh hati. Bujur. Ya, gundari musik. Ya. Ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang Tuhan memberkati umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Potong kuenya, potong. Ya, demikian rangkaian acara daripada HUT Mamre. Bujur ikataken kami man kam kerina kategorial bage pe PJJ, ya, dalam rangka hari ulang tahun Mamre yang ke-28, ya. Semoga Mamre semakin jaya. Terima kasih. Bujur. Untuk yang terakhir, kepada anak-anak kami KKAR, ya, akan menyampaikan lagu. Ya, jadi bagian nambah. Ya, jadi bagenda me rangkaian acaranta bas minggu enda. Jadi bujur man banta kerina. Jadi man bandu kekelengen kami si reh runggun tugu nari, bage pe ras majelis ras klasis, iundang kami kam, makana ras-ras kari kita ku ruang doa lantai 2. Jadi je kari kita ramah tamah. Jadi, pindoken kami man bandu kekelengen kami pendeta, ope lenga kita ramah tamah bandu pertoton manta pendeta. Iya, bujur ninta man Tuhan, bas wari enda enggo banci sidungi acara ibadah serah terima ras perayaan hari ulang tahun Mamre. E maka sope sialoken pangan inemen si enggo sikapken man banta, mari tenang kita, gelah banci ras kita ertoto. Ertoto kita. Biarlah roh, jiwa, dan tubuh kami senantiasa memuji memuliakan Tuhan, baik bas ibadah kami, bage pe bas kerina kegiatan-kegiatan kami. Demilah kami kerina alu kuasa ras kemulianNdu. Segelah tuhu-tuhu Tuhan, kami pe kerina ngasup ka ndalanken kataNdu, si enggo dengkehken kami bas wari enda. Terlebih-lebih Tuhan i bas paksa enda, enggo ka pe lakoken serah terima, baik bas kami serayanNdu man kaka kami Kak Pendeta Julia. Tuhan si masu-masu kerina dahin pelayanen, si enggo ka idahiken kami, bage ka pe idahiken Kak Pendeta i tengah-tengah runggun enda, segelah tuhu-tuhu Tuhan alu bage kemuliaan Tuhan tetap nyata i tengah-tengah runggun kami GBKP Yogyakarta. Ya Bapa, kekelengen kami, GBKP Runggun Yogyakarta enggo nikapken pangan inemen man kami kerina. Mari Tuhan si masu-masusa. Segelah tuhu-tuhu i bas Kam menguduskan makanan minuman kami, memberkati, erbahanca e jadi tambah gegeh kami, sempurnalah terus kesehatan kami kerinana, i bas kami ndahiken dahin-dahin kami. Enda me kami Bapa reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ya, bujur Pendeta. Jadi enggo banci kita ku ruang doa, ku datas. Bage pe kam klasis. Ras-ras kita jah kerina. Bage pe kerina kita majelis. Kerina kita majelis, ras-ras kita kerina ku datas. Ya. Ketua PJJ, Ketua PJJ pe, mari. Ras Ketua kategorial.